salsa जों masa bai masa amo hini wan choguino bogui thangnai je boano muito nariakhe angle tangai bono muito naraknai hinu kubul jakno sukruya khlai narak tongnani mungsarang pisarok nanya fia nango kaisa naithok bukhani gönei borok nini kaham jora wale a borok rokse nini kana bo tongnai jeno nang sakni hini wan chogo fia nini dukhoni jora wale a borok rokse nini kandara tongnai je borok nono sakni hini wan chogo lakmawo kebo kaham no naitukna khayawi saksakno kaham ngi thangdi afro nono tuyui kebo khoroksani naitukma manchuk jak ngi thangano jotono sawo kokni kuno gesarok nya hinai fia baksa kok bakhana asuke tektoriwo thei thangphanase abakhani kasa hamai thangya je borok nono samang nang prosimi muito mano hinkhe abobai nang dukho tangdi tangi hinke borok rok aprosi pohorno naitugo jepro bini lakmawo manak bai kepleng nangke bano mungsa sagrena musukhakhe bini bagai kaisa kaham jora siriti tangi hinke joto manai no firo guri man firo fia nang bini bagai kaham jora rimanol firo gui man figla nangke bano kaham kuno frenggi manya khai siringke tongdi mungsa sanani nanya tangi hinke kaisa hamya kokno kai tham kaham kok bai baksang thango lakmao nang sabo bai nuklainai abo jora siti khlainai lakmao nang sabano musuk abo nini bakha siti khlainai te lakmao nang bai baksa sabo tongnai abo nini tongmung siti khlainai aba kaidol ro nini lakmani joto jorarano borom rewi kaham ni bangai jora rewi kejeng kaham ke tongui thangnani khlaidi tangi hinke nini kaisa kaham samangno nini kaibre asaimung jorao phano sungsani borok rok muito naraknai tei paithago kokthaisa kesana muchung dol ro narok salbrumno omo hai motivational video naina muchung khangkai ani o channel no subscribe khainani tapokdi o video no kaham nangjakha like khai ano fan burui mano tei o video no nai tongma bagai nang no belai ke hambaya faro